Muito, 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 muito boa noite, boa tarde, bom dia. Tudo crioulo que li é live de campanha de família cabo-verdiano, de amor cabo-verdiano. Sheik O'Neal é Chaka Taka. El é faze um apresentação única. Se mudjer di tras, mininu pa frenti, mas un mininu pa frenti, mas un mininu pa frenti, aí el frenti des moku. Família é ku família. Parabéns, Sheik O'Neal. É Sheik ki nu ta txoma-l. Nton, gentis, el é bati un rekorde nes li. Agora nu ta ben odja tudu kel ekipa ki aderi a es movimentu di família. Dispôs nu ten, nhos ba ta odja, dispôs nu ten ami ta beja nha namorada ki tudu mundu ta sabe ki N ten un mudjer, N ten un amor. Mudjer más filís du mundu é nha mudjer. Si bu ten bu mudjer ki é más filís di ki di meu, aprizenta pa N odja si é más filís di ki di meu. Entra nes jugada li, djentis. Nu odja Mas un otu, kel-li bate-nu rekórdi purki Dotor Morrison faze-m un operason a más di 30 anu atrás. Kantu e opera-m, ami N staba mininu, pamodi el ku nha mai é amiga. Kantu e opera-m, N ta lenbra klaru di kel ómi, kabelu prétu, bunitu, bazófu, jóven, a ta opera-m. Nunka más un duense na nha vida. Oji, onti N inkontra ku el na Facebook, N panha fotu di el ku se mudjer pa ser un izénplu di un prufisional, un izénplu di un kabuverdianu ki nu adota-l, purki el é un kabuverdianu, purki el da se vida pa kada fidju parida dentu di Kabu Verdi. Dotor Morrison, muitu obrigadu. Nu ka ten palavra pa nu diskreve trabadju ku ten fetu, ma tanbe na es fotu li ku aprizenta bu mudjer, abo é un omi abensuadu. Pur is ki é un aligria teneu bu fotu, fotu di sinhor nes kanpanha. I dispos nu ten Elvis, Elvis ki manda-m fotu di el ku se namorada i es ten, el fla-m ki es ten 20 i tal anu, ô 30 anu, 10 anu di namoru, es ten 20 anu di kazadu, ô 15 anu di kazadu. Rapasinhu go, kel-li ki N ta dimira, un rapasinhu ku se mudjer ta prizenta se mudjer na undi es bai. I es tes ten un prugrama di nutrison, di jinástika, ki é Herb Something ki es ta faze. Nton, djentis, é muitu inpurtanti bu entra nes kanpanha. Dispôs nu ten más un ki é Bala i Aracy. Kenha ki ka konxe amor di Bala i Aracy? Nhos risponde-m, djentis. Djentis, nhos ba ta konpartilha. Kenha ki ka konxe amor di Bala i Aracy? Si bu ka konxe amor di Bala ku Aracy, nton abo nunka bu nunka bu stivi na Kabu Verdi. Pamodi Bala foi un di kes midjor djugador di Kabu Verdi i Aracy é profesora di nos tudu mininu ki pasa na liseu. Agora nu sa ta odja un izénplu se kanta anu di namoru ki es ten, kanta anu di kazamentu ki es ta vive djuntu ku fidju ku netu ti inda es sta sakedu na ses amor. Djentis, é li ki sta esensia di un kabuverdianu. Pur isu ki N sa ta fla kada un di nhos, nhos konpartilha, nhos entra na es movimentu li, kanpanha pa labanta amor di Kabu Verdi, kanpanha pa labanta famílias di Kabu Verdi, kanpanha, djentis, N sa ta konpartilha manenti, pamodi live inda ka kumesa, N sa so ta mostra nhos fotu, kanpanha di kabuverdianus traze nos mudjer pamó mudjer é ladu a ladu ku se maridu mudjer ki é sol lus i spiritu di se di un lar sen mudjer é un prublema nos tudu nu sabel djentis kuze ki nta fla nhos nhos konpartilha pamó sen kumesa live É un kanpanha ki nu sta ta faze, é un kanpanha pa salva Kabu Verdi. Nu bai pa otu algen. Nhos ba ta konpartilha manenti. Xa-m ba ta konpartilha pamodi é prisizu, djentis, é prisizu nu djunta nes luta li pamodi ningen ka sa ta ben luta pa nos família. Pa disgrasia dja sta bon. Kabu Verdi ten kuza bon. Nos nu ten amor, nu ten ómi ki sabe ama, nu ten mudjer ki sa ta ser amada, nu ten mudjer ki sabe ama. Nton, bo ki é un ómi ki sabe ama, bo ki ten un mudjer ki bu ta ama, bo ki ten un mudjer ki sabe ama-u, aprizenta, entra na es kanpanha, nha jenti. Purki. É un kanpanha inpurtanti pa dizenvolvimentu psiko sosio kultural nes dizafiu na undi ki nu tene txeu lialdi i i txeu traison, txeu infidelidadi, txeu prublémas, alvês maridu ku mudjer ta briga, abuzu duméstiku, dja matadu na konpanheru. Nton, gentis, dja sta bon di disgrasia. Nu ka krê odja disgrasia más na nos kumunidadi. Kuzê ki N sta ta fla kada un di nhos, nhos konpartilha, pamodi N tene más fotu. Nu ta ben konta kes algen ki manda fotu, purkê é un grasa, é un benson. Nu odja más un otu algen. Kel-li é, mo ki txoma? E txoma Vitor Barbosa, nen N ka konxe-l. E odja live, nen e ka nha amigu na Facebook, axu eu, pamodi N tenta tag se nomi, N ka konsigi panha-l. E manda-m fotu ta mostra-m pamodi ten se amor. Djentis, un algen ki bu ka konxe, dja obi mensajen, dja asimila, é pamodi e kre transformason na se kaza, e kre transformason na se família, e kre valorizason di se vida, di se lar, di se fidju, di futuru jerason. Djentis, nu ata oia más algen, kes é so algen ki aderi, kes é so algen ki aderi. Kel-li é Ricardo Lobo, el é un gatu, é lobu, el é lobu propi, un gaju bazofu, un gaju surfista, bodibardista, tudu terenu, ku se namorada, o ku se espoza, o ku se konpanhera, e manda-m fotu, kaba e poi la, Alex, kel-li é nha amor. Nton, djentis, N aprizenta-l, pamodi é un gaju bazofu, e pode anda ku pikénas ki e kre, mas e aprizenta se mudjer. E nu meste ómi ku pulsu, nu meste ómi ku kabésa, nu meste ómi ku intilijénsia, nu meste ómi sábiu, nu meste ómi dósi, nu meste amor na nos kumunidadi. Nu tene falta di amor. Djenti, es kanpanha li ta ser un susésu. Kel-li é un grandi amigu di meu ki sa faze mega show, Djamila y Benny Gonçalves. Nton, djentis, aes Benny odja kel vídiu, primeru kuza ki el faze é manda fotu. Djentis, nhos obi li, es kanpanha é un kanpanha edukasional, é un kanpanha familiar, é un kanpanha sosial, é un kanpanha kumunitáriu, é un kanpanha kultural pamodi tudu é na kriolu, é kriolu ku kriolas. Normalmenti, purki é ka kanpanha di un gaju panha se mudjer ki é di otu país, branka ô xa-m poi xineza ô u ki for, é poi no, pamodi nos senpri nu ta valoriza kel ki é di fora, kel ki é di dentu di país nu ka ta valoriza. Nton kanpanha é pa labanta spiritu di nos beleza, nos kriolas i tanben pa família i pa nos fidjus i pa nova jerason ten un futuru kondigna. Djentis, é txeu algen, nhos ba ta oia so kes manda-m. Kel-li é un fotu bunitu dimás, nha djenti. Nhos odja la, es dos xintadu riba di porta, e faze es fotu, e manda-m pa el fla, Alex, tanbe N ta abrasa es prujetu ki é kanpanha ki é pa nu aprizenta amor kabuverdianu, purki amor kabuverdianu é moda vulkon, amor kabuverdianu é moda nos mar, amor kabuverdianu é moda nos sol, 365, 366 dia sen Para! Nton, óra ki nu ten nos mudjer krióla, nu ten ki tra-l di kuzinha. Nu ten ki fla mudjer, lugar di mudjer é na kuzinha. Kel-li é mintira. Lugar di mudjer é djuntu ku se maridu, ladu a ladu. Nu ata odja más algen. Djentis, kuza é txeu. Kel-li é más un algen ki sta la si la, Júlio Silva, la di Paiol. Djentis, nhos odja li. Djentis, Nhos sabe kual é vantajen bu entra na es onda, na es movimentu, na es kanpanha pa kon ki nos familias, nos mudjeris, nos familias, nos kumunidadi midjora sirvis? Nhos sabe kual é vantajen di kel-li, djentis? Nhos sabe, djentis? Ha? Nhos tene noson di kuzê ki N sa ta fala ku nhos, djentis? É koiza muitísimu inpurtanti, djentis. N krê fla nhos ki Kabu Verdi ta ivolui é ku amor, é ka ku dinheru, nau, é ku amor. Prubléma sta na família. Ten más fotu, é ka sô kel-la, nau. Nu odja más un li. Kel-li é gaju ki grandi amigu Agostinho Pereira Tavares, tudu algen konxe-l. Kel-la é pa bo é mo ki rasa kabuverdianu é fetu. Nu ten branku kabelu finu, branku kabelu bedju, nu ten pretu kabelu finu, pretu kabelu bedju, nu ten kastanhu, nu ten nu ten algen di tudu uma rasa. Kel kanpanha li é labanta amor. Bo ki ten bu maridu, Bo ki ten bu mudjer, entra nes kanpanha pa nu salva família. Djentis, ten más algen, é ka so kel-li nau. Kel-li, man, Paulu go Sas, es ten odju gatu, tudu dos. Djentis, mó ki é bunitu bu odja un mudjer ku se maridu ladu a ladu. Nhos risponde-m. Nhos risponde-m beleza ki sta la sin la. Es manda-m fotu pa pa entra nes kanpanha pa salva mudjeris, amoris, fidju i famílias kabuverdianu. É ka so kel-li nau, dja nhos ba ta odja más otu. Kel-li é Exa, Exa Araújo ki sta un segidor fiel di CV Diáspora ki sta na, el ta mora, sta na Suísa, na Suísa. El fla-m, Alex, N sta manda-u fotu di mi ku nha mudjer pa nu poi tanben purki amor kriolu sta mutu friu. Amor kriolu mesti labanta. Nu ten ki rususita nos amor. Nu ten ki valoriza nos mudjer. Nu ka debe fika ta sunha abo ku mudjer dentu di kaza, bu sta ta sunha ku mudjer fora kaza. Pa ke bu tene mudjer? Si bu tene mudjer, bu tene bu fidju, bu tene bu família. Si bu ka pode sta ku bu família, si bu kre skonde bu família, bu sta ta kontribui pa disgrasia di bu mudjer, di bu vida i di bu fidju, ki é nova jerason. Un mininu na un lar ka saudável el ta ten prublémas gravi. Ten más algen, nu ata odja gentis. Kel-la é mi ki sta la, mi ku nha namorada. Nu tene omésmu kamizóla la si la. Mi N kunpra kamizóla, mi nen N ka ba priokupa na el. El sta si, grandis amigu. Ke kel kamizola la ta fla? Mi pensa i na amor. Ma bo ka ta ten amor sen bu ten amizadi. Nu axou, nu ta bisti omesmu kamizola ki N ta vende na nha meza, el ta sta djuntu ku mi. É un aligria bu odja un merkana ki ka ta papia bu lingua. Tudu omi kriolu ta rispeta nha mudjer. É un mudjer idukadu. Tudu es ta dimira-l, ta fla, Alex, mo ki bu konsigi mudjer di kela? Mo kel é Deus ki da-m. Kel mudjer ki N tene la, Kela ka ten presu pa el. Kela ta peza N ka se kantu kilu di flisidadi. Pamodi é uniku mudjer ki pode atura-m pamodi ami N ta doda. Nton ami N sa ta midjora, nton N ta aprizenta-l na undi N bai i kaba un kuze, N sa ta prende kriolu. Keli ki é amor, djentis. Amor é pa nu aprizenta, amor é ka pa sukundi. Ladron ta sukundi, Pirata ta sukundi, asasinu ta sukundi, kriminozu ta sukundi, ma bo, bu mudjer, bu amor po sukundi, nha jenti. Ah! Nu ata odja mas otu di djentis. Mas otu algen, kel-li é Joy d'Amor, el e manda un fotu stremu, fotu di el ku se mudjer na kazamentu ta beja. Nhos tene noson di es mensajen? Nha sonhu é kaza ku nha ku nha mudjer, ku nha amor. Nton óra ki N ta odja Joy bistidu sô di branku, ah, ku se mudjer ta beja loukamenti na ses kazamentu, el ta insentiva-m a ba kaza tanbê, purke ten un mensajen spiritual pur déntu. Djentis, é muitu inpurtanti es kanpanha. Kel-li ki é kanpanha pa resusita família kabuverdianu. É ka di rezista mininu. Bu pode rezista mininu, bu ka kuida di mininu. Bu pode rezista mininu, bu maltrata se mai. Bu pode rezista mininu, bu ta vive dentu di kaza ku bu mudjer, bu ta abuza na bu mudjer, bu ta maltrata bu mudjer, bu ta poi kornu na bu mudjer, bu ta skonde bu mudjer, bu ta trata-l ma un skrava. Anos nau, anos nu sta ta traze mudjer ladu a ladu ku nos na Facebook, primera pájina, pan! Kel-li ki é nha mudjer. Tudu mundu ta konxe-m pamodi N ten un amor. Dja-m inda ka kaba nau, ten más. Nhos odja li. Kel-li é Djemilson, ki é nha vizinhu la di Txadinha, ta vive na Fransa. El ku se mudjer, el ku se noiva. El poi la di riba la, nha amor. Djentis, es kanpanha, nhos sa ta odja-l ka? É un jóven ki sai di Kabu Verdi ku prublémas, pamodi Kabu Verdi ka tinha nada di daba el. El fala ku mi txeu kuzas, bu sa ta odja. Pa mi tanbê Kabu Verdi ka tinha nada di daba mi. Nu sa, anos nu vive uns mumentus difísil i el sai di Kabu Verdi, el ba pa Fransa. Gósi É un prazer bu odja-l ta pou se mudjer kasi ten un fidju. Agora xa-m N kumesa agora un padasinhu di live so pa N pode termina es live. Es kanpanha, gosi N sa ta ben tra tudu kes vídiu di Facebook ki sta na nha pájina i kes fotus, N ta ben tra-s tudu, N ta ben pô-l pa CV Diáspora ki ta responsabiliza purki. Dja nu faze un investimentu na ekipamentus, dja nu faze un investimentu mesmu na orgonograma ki nu sta na el dentu di es enpreza, purki CV Diáspora é un kanal rizistadu na Mérka. Bu ta bai online, bu ta poi CV Diáspora pa djobe, bu ta atxa-nu la, sima bu ta atxa McDonald, Walmart, Stop and Shop, bu ta atxa-nu la. Anos é un company ki ta representa Cabo Verde na Estados Unidos da América. É ka brinkadera ki nu sta nel. E es kampanha li, nu faze un studu ki di faktu kabuverdianu, nos nos prublema sta na familia. Prublema ka sta na trabadju. Stranjeru ten trabadju pa tudu algen. Merka sta trabadju, ta djobedu algen pa trabadju. Ma prublema sta dentru di kaza. Bu pode ta ganha monti dinheru, ma bu tene prublema dentru di kaza. Bu pode ten karu, bu ten prédiu, bu ten tudu kuza, ma bu tene prublema ku bu mudjer i bu fidju. Amor é úniku salvason des mundu. I amor é úniku ramedi ki pode kura-nu nos kumunidadi. Nu pode ten asosiason, nu pode ten grupus rikriativu, nu pode ten prizidenti, nu pode ten ministru, nu pode ten u ki for. TSV pa voa, fazedu tudu ki nu sa ta iziji pa Amadeu sai di kadia, pa tudu. Prublema ta mantém simé. Pamodi prublema ka sta na Amadeu, prublema ka sta na tribunal, prublema ka sta na TSV, prublema ka sta na avion, prublema ka sta na alfândega, prublema ka sta na parlamentu, prublema ka sta fora, prublema sta na nos, povus di Kabu Verdi, prublema sta na nos lifestyle, na manera ki nu ta leba nos vida. Nos vida é dentru di nos kaza. Si bu kaza ka sta dretu, si bu amor ka sta dretu, bu vida ka pode sta dretu. Si bu ta vive un vida di mentira, si bu ta vive un vida di di manipulason, si bu ta vive un, un vida di infidelidadi, si bu ta vive un vida di, di trai bu mudjer ô di trai bu maridu, ô di bu ta vive di un vida na undi ki bu ta abuza, na undi ki bu ta skonde, di faktu ki bu vida ta ser un tormentu i kumunidadi ta ten prubléma i ten konsekuénsia. I u ki é inkrível, nhos obi li, muitu inpurtanti, es kanpanha é kanpanha pa famílias di Kabu Verdi. Mi N ka tivi xansi di N vive ku nha pai. Nha pai éra un imigranti ki ta baba Kabu Verdi. Nunka nha pai ka ten fidju fóra, má el tinha un prubléma ki éra alkulismu. Nton, nha pai tudu bês ki baba, el ta da nos tudu amor, má óra ki el bebeba el ta tornaba un xuxu. Nton, ami é un vítima di família. N sta li ta faze es kanpanha purki N sabe ki sta mudjer nes mumentu li tormentada, sa fidjus tormentadus, sa maridu dizisperadu, sa famílias distruídu sen es sabe. I sta txeu kazais ki sta en via di separason i géra i morti i violénsia. Nton, óra ki bu ta traze, ki bu ta odja es prugrama, bu ta para Bu ta faze un análise, Será ki nha vida ku nha mudjer i nha família sta dretu? Nhos da-m un pikenu di kréditu. Será ki Alex ô CV Diáspora, gósi CV Diáspora, CV Diáspora nes kanpanha li é sta sértu ô mi ki sta eradu? Nhos da un kréditu, nhos da un, abri un, un portinha pa nhos obi pa fla sin, Será ki N sta eradu? Faze un inventáriu di nu faze un inventáriu di nos vida. Pamodi óras ki nu ta faze un inventáriu di nos vida, nu ta pode konprende, nu ta pode persebe, nu ta pode intende, nu ta pode obi, nu ta pode odja, nu ta pode trabadja na nos kaza pa nu ten un família sustentável. É óra ki nu bedja, ki nu faze 70 anu ki nu ta ranja mudjer? É óra ki nu sta ku 80 anu ki nu ta ben ama nos mudjer? Kel ki nu sta ta planta gósi, el ta da frutu na futuru. El ta da frutu sin. É ki frutu ki el ta da? El ta da frutu di un mudjer ki óra ki bedja é amarga, é un mudjer ki na se juventudi el ka ten filisidadi, é un mudjer na juventudi xeiu di mágua, di sufrimentu, é un mudjer traumatizada, é un mudjer ki sénpri skondida. I ora ki e beja, e lenbra li, menti di omi. Xa N splika nhos un kuza muitu inpurtanti. Omi ten dos nivel na menti. Na menti. N ka sa ta fala nhos en termus, e ten e kuatu nivel di kunhisimentu. Ma N sa ta fala nhos en termus di kunhisimentu. Omi ten un parti di kunhisimentu ki é razon. E ten mas un ki é konsienti, e ten kel parti subkonsienti. Ora ki abo konstantimenti bu ta maguadu, bu ta disprezadu, bu ta disvalorizadu, bu ta traídu, bu ta fazedu tudu kel sufrimentu, bu ta gritadu, bu ka ta dadu amor, bu ka ta dadu konfiansa, bu ka ta faze bu fotu pa-u manda pa sirvi di aspa poi bu mudjer ta oia tudu kel-la, kuzê ki ta faze? Se subkonsienti ta download. Download signifika e ta grava. E ta grava ma un kaseti, e ta grava ma un konputador na disku duru. Nton kel mudjer ta ba ta grava, ta ba ta grava tristeza, solidon, falta di amor, falta di atenson, i mágua, i raiva, i disvalorizada, i e ta kes tudu karaterístika, inganada, disprezada i disrespeitada. Kel koza ta ba ta simila-l na menti. Ma se djuntu ku se maridu dentu di kaza ki sa ta mata-l ses amor. Nton, óra ki kel mudjer txiga 40, 50, 60 anu, kel mudjer dja sta tudu download. É móda un konputador óra ki intxi memória, ô bu ta linpa-l mimória total ô bu ta ba kunpra un otu konputador. Ma sô ki ser umanu, mudjer é sensível, mudjer ka ta da disdownload. Ser umanu óra ki ki sta xeiu na kabésa, óra ki txiga idadis di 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 idadis maduru di 50, 60, 70 anu, e ka ta muda, e ta piora pamodi e ta e ta kaba ta intxi memória ta bira slow. Ora ku konputador sta karregadu na memória, e ta trabadja slow. Ser umanu goi pior. Ser umanu ka ta trabadja. Ser umanu dje e ta kumesa pifa. I ora ke pifa, e ta da na morti, e ta da na violensia, e ta da na abandonu. Abo modi ke bo ta ten 30 anu ku bu mudjer ta vivi Óras ki bu sta na 50 anu, bu ta larga bu mudjer pa un minininha nova. É pamodi désdi inísiu bu ka trabadja déntu di bu kaza pa bu pode suporta amor di bo ku bu mudjer. Nton, es kanpanha é un kanpanha idukasional, purki futuru di nos fidju sta na pai i mai. Futuru di edukason di nos fidju sta déntu di kaza, é ka na skóla, é ka na universidadi. Pamodi e pode ser dotor, e ser médiku, e ser advogadu, e ser tudu, ma karáteres di difeitu ki nu ta dikiri, iguísmu, vaidadi, orgulhu, manipulason, mentira, kel-li skóla ka ta tra-u el. Pamodi bu menti dja sta download na kriansa, bu oia bu mai ku bu pai ta briga tudu óra. Bo oia bu pai ta txiga kaza moku. Bo oia bu pai ta sukundi bu mai. Bo oia bu pai ka ta da bu mai beju. Bo oia bu pai ku bu mai ka ta ba festa djuntu. Ka ta ba, pamodi pai ta ba paródia. Ó, pai, e ta oia pai ten rapariga, pai ten fidju fóra. Kel mininu, el é produtu di kel relason. I óra ki kel mininu ta bai, el ka ta tirmina skóla. Si el tirmina skóla, el ta namora se pai ô piór. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu tene un prubléma gravi. Nu tene prubléma. Es kanpanha é un trabadju fetu ki nos tudu debe abrasa-l. Tudu nos ki tene mudjer, tudu nos ki tene maridu, nu debe abrasa-l. Mudjer, bu ten bu maridu, xinta ku bu maridu bu fla-l, Oji N sa ta ben poi fotu, N sa ben manda si diáspora fotu di mi ku bo pa poi, pamodi nu ten ki mostra mundu ki nos amor izisti. Nos amor izisti. Nos amor é ka lixu. Nos amor é ka kontentor. Nos amor é lus di mundu. Nton, é ka, é ka mi ki ta luta pa bu amor, é bo ki ten ki luta pa bu amor. Ami N sta traze mensajen ki Deus toka-m na fundu di mi. Oji, xa N fla Sinhor sô un kuza li, N bai igreja pa koinsidênsia. Na igreja, pastor prega kel tema li, N fika paradu ta ntende pamodi ki N sta faze es live. Nhos sta ta obi? Pastor prega kel asuntu li, família, fellowship, relasionamentu, purki axu ki nu sta na kaminhu sertu. Tudu kes algen li ki manda fotu, nhos odja, 1 Demilson, 2 Joy Damora, 3 Alex, 4 Erka Araújo, 5 Paulo, N sabe nomi kel-li tudu, 6 Augusto, 7 e Silva, e mo Silva, mo, e skese nomi, Silva, Júlio. 8, 8 nu ten 8, se nomi é modi? Un nomi si Badia Branca, mudjer ki poi. 7, kel-li nu teni Beni di Mega Show ku Djamila, Ricardo Lobo, el é un lobo, ma un lobo di amor. So pa se mudjer. É bazofu go. É un gaju bazofu gaju. Omi ka ta fla omi bazofu ma gaju la é bazofu a seba. Tanbe tene un pilon di mudjer djuntu ku el pa nu valoriza-s, nu rispeta-s. Ricardo Lobo, nu ata bai. Kel-li é gaju ki nen N ka konxe. Vitor Barbosa i kel otu li, Bala ku Aracy. Bala di kel midjor jugador di Kabu Verdi, Aracy di kel maior prufesora di idukason fizika di Kabu Verdi, ki ta lutaba pa nos, ta briga pa nos pa nu pode tinha idukason fizika. Dispos nu ten i Elvis Barros, omi más bazofu di Facebook. É bazofu ma un kuza, ta sta senpri ta traze se mudjer ku el. Nunka N odja-l El fla un bes di kabesa ka baleba, ma dja midjora ki el dja kabesa ti ki fisiku, mudjer sta ben priparada propi. Dispos go nu ten nos doutor Morrison, un omi mas maduru nes kampanha na fotu ki N odja, purki odja mo ki se mudjer e bunita, nhos e mo ki es sta la gentis. Un omi ki salva vida na Kabu Verdi, ki salva-m, ki faze-m un operason ki nunka mas N tevi prublema. Ago N ta fla-l nomi di kel ramedi ki e pasa-m ki staba la Fransa, Prazicontel. N ka ta skese, a 30 i tal anu, 40 i tal anu, Prazicontel, N tinha un prubléma ki é prubléma di, mo ki es ta, N skese nomi di kel kuza, ki é faze-m un sirujia na bariga ki é tra-m kel, kel, kel pikenu vírus, ki é faze un studu na, ba fazedu studu na laboratóriu, tra la Fransa. El ki salva-m, el ku se mudjer la. Un ómi, un izénplu. Nu kre odja omi di idadi del, nos ministru, nos prizidenti, prizidenti di repúblika senpri aprizenta, Zé Maria Neves senpri aprizenta se mudjer, N ten ki ben fui poi fotu del ku se mudjer. Gosi la é ka ora di pulítika. Gosi no nu ten ki ten kabesa pa nu sabe sipara adju di bargadju. N ten poi Zé Maria Neves, N ta djobe tanben di Ulisses Correia Silva, e ten ki ben poi se mudjer, di tudu ministru, N ta ben djobe-s moku. Nhos, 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 nhos é xefi di stadu, nhos é xefi di nason, nhos ten ki poi fotu pa nhos entra nes kanpanha pa nos mudjer Tanbê ten spasu pa un mudjer é ladu a ladu ku se maridu. Kuza más bunitu ki ten na un família é mudjer filís. Pamodi si mudjer sta filís, maridu sta gordu i ben dispostu. Mininu tudu ta sta sabi. Má un mudjer tristi, un mudjer amarga é un tristéza pa déntu di kaza. Dipôs nu ten más un bês mi ta beja, nu ten go Sheik. Sheik ki é un gaju un izénplu. El ta leba ses fidju, el ta poi fotu, ta ba djuga bóla, se mininu pikinoti. Se sonhu é pa mininu da Cristiano Ronaldo, ô Messi, ô Ronaldinho, purki el ta bai ku se mininu pikinoti, mininu ki ten 4 anu, ô kuzê. Mininu nen bóla ka ta pode xuta dretu, ma es sta la ta insisti, ta puder. É sin ki família ta midjora. Povu di Kabu Verdi. Kabuverdianus i kabuverdianas, es kanpanha é di bo, é un kanpanha di nos tudu. Cividiaspora sa ta ben invisti nes kanpanha li purki é un manera di nu liga nos fidju na kultura ku Kabu Verdi. Purki nes kanpanha li di familia, pamodi dentu di kaza ki nu ta konsigi trabadja na nos fidju pa ka perde kel identidadi kabuverdiana. Li ka ten pulitika, li ka ten koizas di di partidu, li ka ten nada, li ten nason kabuverdiana i futura jerason ki ta nase ki é nos fidjus. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, tudu nhos, N ta tra nha tenpu, é di grasa, nhos manda-m nhos fotu na mensajen, nhos nhos post, nhos tag nhos post, nhos poi nha nomi la, N ta panha, pamodi sin ku bu poi nha nomi, N ta pode odja ken ki N sta na kel kuza, N ta nunhun post ka ta pasa-m. Bo ki ten bu mudjer, ki ta ama bu mudjer, ki ta ama bu familia, ki ta ama Kabu Verdi, ki ta ama nos nason, ki ta ama diaspora, ki ta ama nova jerason, favor ki N ta pidi-u. Ka vale a pena bu a skola, bu kaza sta dizunidu. Ka vale a pena u ten 3 trabadju, dinheru na banku, bu kaza ka sta ku amor. Nton, é bunitu bu mudjer ta ben odja live, sima kes tudu algen li ki N poi la, pa xinta, pa es fla si, Uaa, mos, Primeru bês ki sta fazedu un live pa nos amor aumenta. Kuzê ku sta spera? É di grasa. Nu ka ta kobra. Sivi Diaspa sta faze un trabadju di rais. É un trabadju familiar pamodi na Facebook mo oji N faze un live muitu karagadu di kel minina ki se fidju kemadu ma kela nu dexa pa la ma gosi é ka ora di keli nu ten ki sabe sipara koza nes mumentu li é bunitu bu sta na live na CBDH pa tudu mundu odjau pa odja bu mudjer pa nhu xinta poi algen ta apresia bu amor amor é ku amor, família é ku família. N ta agradese nhos tudu ki odja es live, tudu ómi, tudu mudjer, bo ki ten bu maridu, bo ki ten bu spoza, nhos manda fotu pa mi, ô nho ô si nhos ka kre manda fotu, nhos ta faze si midjór, nhos ta post na nhos pájina, bo ku bu mudjer, bu ta tag li di riba, bu ta poi nómi la Alex Évora Green Art, tudu algen konxe-m, normalmenti é ka pa mi. Pamodi asin dja el ta txiga di sai notifikason na mi, N ta panha-l, N ta faze fotu di bu post, N ta ben, N ta pô-l sima kel-li ki sta. Nhos odja li. Nhos odja kel, kel-li. Nhos odja kel otu li. Dja N ta panha kel-li. Pa ningen, ka bu ben manda-m fotu pa, pa nha pájina, nau. Pa, pa nha pájina, nau. Fotu pa nha mensajen, nau. Faze post di bo ku bu mudjer na bu pájina, pamodi bu pájina é di bo ku bu família. Agora, si bu mudjer móre, bu ka ta poi pamodi bu mudjer móre. Si bu fidju móre, bu ka ta poi pamodi bu fidju móre. Si bu mai móre, bu ka ta poi pamodi bu mai móre. Si bu irmon móre, bu ka ta poi pamodi bu irmon móre. Pamodi ki nu ta poi sô kuza di disgrasia na nos rostu, nu ka ta poi di nos mudjer ku nos fidju? Gentis, N krê obi nhos. N ten razon ô N ka ten razon? Si N ten razon, N ta pidi un kuza li ki nhos tudu pode faze ki é Nhos tudu pode faze ki é ki é da dedu pa altura a tudu família, a tudu kes algen li ki manda ses fotu, ki post. N kre pa tudu nhos, nhos da un dedu pa altura pa kumesa, primeru di tudu nu ta kumesa-l di primeira pesoa, djentis, tudu mundu Nu da dedu pa altura pamodi nu ta pode salva. Kel-li é primeru, Sheik, sugundu, é terseru, Alex, y nos Doutor Morrison, nos Elvis, nos Bala ku Aracy, nos y Vitor Barbosa, nos Ricardo Lobo, dispos Benny Gonçalves, dispos nu tene gaju li Badia Branca, Badia, dispos nu tene tanben Badia, para além di Badia nu tene kel ki é e Augusto, nu tene Paulo, nu tene Etcha, nu tene ami mas un bes, nu tene Joy Damora e nu tene Djemilson. Gentis, nhos obi li, sen amor ka ten família e sen família ka ten sosiedadi e sen sosiedadi nu ta perde identidadi, nu ta sabe, nu ka ta sabe di undi nu ben. Purki es mumentu li é un mumentu di labanta Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ta labanta ku disportu. Prubléma sosial é dentu di kaza ki sta. Prubléma sosial ka sta na disportu, ka sta na pulítika, ka sta na ekonomia, ka sta na banku, ka sta na turismu, nau. Prubléma sta dentu di kaza. Dentru di kazais, dentru di pesoa. Agora, kenha ki é solteru, pode ben ten prugrama tanbe pa solterus. Manera di un dia ku nu ta papia modi ku debe ranja un namoradu i modi ku debe ranja un namorada. Purki sai na txada, bu ka sabe ki xuxu i ki xuxa, xuxa. bruxa. Bu ka sabe ki bruxa i ki bruxu ki bu sta poi na bu vida, dispôs é prejuízu. Nton, es kanpanha é stabilidadi di família i kanpanha pa unifikason di amors i aprizenta nos mudjer komu kapa di amor kriolu. Krióla é tudu ki nu ten. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Muito bom dia. Nhos compartilha es live pa mas alguém entra nes campanha. Nta desafia cada um di nhos ki odja es live. Campanha pa amor cabo-verdiano. Keli ta fazi sentido porque é sustentável e é orgânico, é saudável, é nutritivo, é tem Cabo Verde tem só a ganhar. I ta ten ménus divórsiu, más kazamentu, más família, más stabilidadi, ménus putaria, ménus roubu, ménus mintira, ménus traison, ménus infidelidadi, má sin. La nu ta ten grasa do Senhor na nos família. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, nhos tudu muitu boa tardi. Thank you, thank you. Nhos konpartilha. N sa guarda nhos post, nhos tag mi pa N pode ten notifikason pa N kon ki N traze-l pa live, porque dja é mi ku Alvarenga ki sa ta ben faze live. Alvarenga ta faze perguntas, mi N ta fala sobri família. I nu ta ben konvida kazais tanbe pa ben fala ses spiriénsia di amor. Na situasons difísil di dizentendimentu, óra ki mininu tene algun prubléma na skóla, óra ki mininu sta duenti pa ba ospital, modi ki nhos ta dividi nhos oráriu? Modi ki nhos ta konsigi iduka ô da u midjór pa nhos fidju? Será ki bu ta lé livru pa bu fidju antis di deta? Será ki bu ta faze trabadju di skóla di bu mininu? Nton, tudu kel-li é trabadju ki nu ta ben faze i tanbê a nível kultura na diáspora. Será ki nu sa ta iduka nos fidju pa ser kabuverdianu? É muitu inpurtanti. N ta aguarda nhos prezensa. Thank you, thank you. Já já ta ben sai kel primeru live ku Alvarenga i nu ta spera futuramenti nu ta tene un konvidadu mudjer ku maridu ta ben pa live. É la ki sta esensia di família. Ok, muitu obrigadu, muitu boa noiti. E muito bom dia. Thank you, thank you.